Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere siche mer haut e Spréchwuert. An da kucke mer eis dat mol un. Hei ass den Exercice. Fannt d'Spréchwuert Nummer 7. An dann hutt der hei déi Blumm. An all Kees wa mer eng falsch Äntwert soen, also wa mer falsche Buschtaf soen, da fält e Blat ewech. Sou. An hei hutt der d'Alphabet a mir hunn eng kleng Hëllef, den e Accent aigu. Bon, da probéiere mer mol mam A. Jo, deen ass eng Kéier do. De B ass net do a schonn hunn ech e Blat verluer. C ass do. D ass e puermol do. E och e puermol. F net do, lo hunn ech schonn d'Blat Nummer 2 verluer. De G. Jo, wësst der schonn, wat fir e Spréchwuert mer sichen? H, kee J, keen I, keen I, keen I an e J och net. Hoppla, elo muss ech awer oppassen, elo hunn ech schonn Een, zwee, dräi, véier Blieder verluer. De K, jo, deen ass dobäi. Den L, keen L. Ah, den M, ah, ech mengen dat dote Wuert, dat kennen ech. N, jo. Wou ass den N? Ah, do ass den N. Okay. O, ja. P, kee P. Hoppla, lo hunn ech just nach 4 Versich. Also ech ka lo net méi all Buschtawen huelen. He? Da passen ech emol e bësse besser op. Q, nee, mengen ech net. R och net. En S kéint dobäi sinn. Jo. Ass e en T, lo hu mer schonn. Ass e Stéck. An hei hu mer Dommheet. Also lo si mer schonn zimmlech no bei der Léisung. Dann den U. D'Guttheet ass e Stéck vun. 't ass awer en R dobäi. D'Guttheet ass e Stéck vun der Dommheet. Richteg! D'Guttheet ass e Stéck vun der Dommheet. Ass dat net fantastesch? Mir hunn alles richteg gemaach a mir hunn elo 2.000 Milliounen Euro gewonnen. Zwar net. An dat war et och schonn nees. Da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü an da weisen ech iech nach meng Kontaktadressen. Ah, vläicht ass deen een oder aneren ënnert iech, dee sech elo freet, Jo, wat heescht dat dann, D'Guttheet ass e Stéck vun der Dommheet? Majo, dat heescht, trop bon, trop con. Donc, la bonté fait partie de la bêtise. Du muss also oppassen am Liewen, du däerfs och net ze vill gutt sinn. Dat hunn ech net gesot, mee dat ass d'Spréchwuert, D'Guttheet ass e Stéck vun der Dommheet. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn op Facebook, op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech schaffe, Wärmtabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Merci fir är Opmierksamkeet, bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.